Par fâ plui biel l'ambient pe fieste di complean par Ulli, ce nus coventaraial? A. Un biel arbul di Nadâl. B. Festons e balonuts colorâts di picjâ inte cusine par fâle plui legre. C. Un ombrelon pe splaze. Ce vêso dit? Benon alore, un biel feston al fasarà dal sigûr plui biele la stanzie pe fieste. Par fâ une biele fieste di complean par Ulli, nus coventaraial ancje: A. Un uf di Pasche. B. Un plat di mignestre di verduris. C. Une biele torte di cjocolate cu la pane montade. Ma ce discors! No si pues fâ une fieste di complean cence la torte, no mo fruts? Brâfs! E cumò, judaitnus a capî ce che al mancje par fâi passâ a Ulli un complean propit straordenari. A. Une liste plene di compits pe scuele? B. Un ventiladôr? C. Un biel pac regâl cun dentri une sorprese? Un biel regâl cun dentri une sorprese al è dal sigûr la sielte juste par une fieste di complean di chês che no si podaran mai dismenteâ. Graciis, fruts!